Vi gledate jutarnji program Radio televizije Srbije. U Patrijaršijskoj kapeli Svetog Simeona služen je moleban povodom dana ustanka grčkog naroda protiv turske vlasti, nacionalnog praznika Grčke. U prisustvu diplomatskih predstavnika Grčke u Beogradu i članova udruženja Grka u Srbiji Riga od Fere, molitvu je predvodio episkop Atanasije, koji je u ime patrijarha Pavla i sinoda Srpske pravoslavne crkve čestitao grčkom narodu praznik ustanka koji je podignut na blagovesti 1821. godine. Grčki nacionalni praznik obeležen je i u Skupštini Beograda. I ove godine, kao i prethodne, ambasada Republike Grčke u Srbiji proslavila je nacionalni praznik. Rezidencija grčkog ambasadora na Senjaku u Beogradu mala je da primi oko 1000 zvanica, koliko ih je bilo u Skupštini Beograda. Domaćin prijema bio je njegova ekscelencija Hristos Panagopoulos. Nacionalni praznik se obeležava u znak sećanja na 1821. godinu, kada je počeo ustanak Grka protiv Turaka. Ovogodišnja poruka ambasadora Panagopoulosa, velikog prijatelja srpskog naroda, glasi: Odnosi između Grčke i Srbije su na veoma čvrstim temeljima. Odoleli su mnogim iskušenjima tokom godina. Današnji dan, dan simbol za Grčku, pored nacionalne poruke koju nosi, upućuje i jednu ljudsku poruku svima koji vole slobodu. Dugogodišnji prijatelji Srbi i Grci cene tu poruku više nego drugi. Saznali smo i da je Grčka prihvatila 7 projekata vlade Srbije i to 2 deonice autoputa Niš-Makedonska granica, dalekovod Niš-Skoplje, podstanica Vranje, Niš-Novi Sad rafinerije nafte, rehabilitacija i rekonstrukcija, razvoj i izgradnja stanica hitne pomoći duž koridora 10 i projekat izgradnje stanova za raseljena lica. Otvoreno je nekoliko grčkih banaka, a da ne govorimo o brojnim privatnim preduzećima. Kada je reč o budućim poslovnim vezama, one su zasnovane na dobroj osnovi jer, kao što znate, mnogi grčki investitori ulažu u Srbiju. Oni su uložili svoje pare, ovde žive i rade zajedno sa vama na razvoju zemlje. Ima mnogo projekata koji se realizuju i mislim da će budućnost koja dolazi biti svetla. I na taj način Atina, odnosno Grčka, ulazi u Srbiju. Najčešći povod za odlazak naših građana na neko od brojnih grčkih ostrva, osim posla, jeste odmor, počev od Atine, koja je puna priča iz 1000 godina duge istorije mitologije. Zbog mešavine istoka i zapada, Atinu zovu i Pariz Mediterana. Ne treba pominjati Glifadu, Vulijagmeni, Eginu, Pirej, Mikonos, Rodos, Krit, Peloponez, Hersonisos, Tasos, Krf ili Skorpios. U konzularnom odeljenju Grčke ambasade u Beogradu, ali i u konzulatu u Nišu, sve je spremno za turističku sezonu. Ove godine očekuju više turista nego lane. Cena pojedinačne vize se nije menjala i košta 35 evra. Konzulat ambasade Republike Grčke u Beogradu je dakle spreman za turiste koji će leto da provedu tamo, a diplomatski prijem su uvek i situacija da saznate neku novu ekstra informaciju. Od sledeće nedelje biće otvoren i američki konzulat u Beogradu. Kada tačno saznaćete ako budete uz jutarnji program početkom sledeće nedelje.